citizen of the earth. I'm not gonna change the face of the world, but I'd like to criticize the society. As a young man, je viens de l'état d'Aragon, terre brûlée bien la nuit. Nouveau-India, peuple musulman, se massacrer à coups de fusil, obligé de fuir nos terres, trouver l'aide humanitaire, car l'armée a choisi de massacrer nos hommes jusqu'au dernier. Encore cette année, rien ne changera, ce génocide continuera. À la porte du Bangladesh fermera. Encore cette année, rien ne changera, ce génocide continuera. Je prends le risque de rejoindre Dakar. Trop tard pour reculer. Si nous ne faisons rien, il reste son défi barbelé. On peut toujours le décider. Quel que soit le combat, nous luttons comme des acharnés, avec le point levé. En rythme et en cadence sur cette musique saccadée, nous serons prêts et engagés à combattre les tyrans hasta la victoria siempre. Pour l'unité, croire à ses choix et ses idées, résister ce qui ne va pas. J'en ferai mon combat, s'engager pour l'unité, croire en la solidarité, plus de respect d'humanité. Le combat ne fait que commencer. J'irai tout là-haut, voler mes propres ailes, m'échapper de ma cage pour savoir ce qu'il nous faut. Prends les clés du bonheur tel un pirate à la bord de chez toi. Si tu veux monter là-haut, Little Big sont en bas là-bas pour te donner du courage, même si je sais bien que c'est chaud. Oh, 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 oh. Si. Y'en a qui pensent que la réussite se résume à travers les autres, qui cherchent tellement ceux qui n'ont pas qu'ils en oublient ceux qui comptent, qui veulent tellement réussir leur vie qu'ils passent à côté. Y'en a qui vont courir après leur jeunesse perdue, qui se lamentent encore et toujours sur leur triste vie, qui passent leur temps à errer ou sans faire exprès d'ennui. Nous on se contente de nourrir ensemble notre ambition, trouver la bonne acoustique, la meilleure sonorité, synchroniser sur la cadence des percussions, révéler nos influences, Little Big sans en reggae. Encore un jour idem et pour l'heure ma voix résonne, rebondit dansant sur la mélodie, ma voix résonne, l'écho de mes pensées s'anime, ma voix résonne, ma voix résonne, ma voix résonne. Encore un jour grimé dans ma tête, le son résonne, retentit pas la mesure et prend plus le son résonne, et tout ce moment venir, ma voix résonne, suivre leur loi. En Syrie, au Yémen, ou même en Iran, paysage désertique, carte postale du Proche-Orient, les bandes de tarés détruisent tout, c'est terrifiant. Ne se gêne pas non plus pour tuer ses habitants. Les obus pleuvent partout, le jour comme la nuit. Les rebelles sont cachés, les immeubles sont détruits. Les attentats suicides en plein cœur de la ville. Un vacarme de la mort, l'explosion d'une mine mutile. Bruit de mitraillettes accompagne cris de terreur. Ce monde devient profane et enfants sont en pleurs. Donc le monastère, édifice millénaire, pris pour cible par les hommes et détruit par la guerre de cette guerre. Oh, que peuvent-ils bien faire? Oh, oh, oh. Il ne faudra plus jamais se taire. Pourquoi tant de conflits, de combats, en quoi aurait-on sur certains de nos rois? De toi à moi, crois-tu qu'il fallait suivre leur loi? Pourquoi tant de conflits, de combats, en quoi aurait-il
entre ses mains. Relève-toi, maintenant tu as le choix, tu n'as plus à le subir. Aujourd'hui trouve la force de changer ton destin. Désormais tu dois cesser de te battre, ne plus porter le poids de ces massacres. Cette fille c'est pas toi qui l'as choisie, c'est là ton ennemi. Trop jeune pour être sur le champ de bataille, 15 ans au fond à toi de trouver la faille. Détourne-toi de tout ce qui t'assaille, donne-toi la chance de vivre. Et si ce n'est pas chez toi, il n'y a rien là pour toi.